Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marko laika daw kaba 1, kaji 40 kaw na 45 hta na rai nga ai. Shi mahtang pru wa nna, dai hpe aja awa hkai dan ai hte, dai lam hpe kajai gumhkawng dat wu ai. Shing rai, Yesu gaw mare kata de leng leng n shang lu ai rai nna, nam mali hkan e anga nga ai sara magup hkan na ni mung shi hpang de sa du ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, masha a lam hpe masha shada sha tsun ginlen ya lu ai zawn, nampu nampan ni a sama hpe mung, nampu nampan ni hku nna sha, nampan sama hpe lu la mai ai rai nga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, anhte kalang lang shinggyim masha ni a mai kaja ai lam, galu kaba awng dang ai lam ni hpe e tsun shakawn ya na, n-gun jaw ai ga si ni hpe n-gup aga kaw na tsun shapraw na matu, grai yak la chye ga ai n rai a ni? Ya dai ni Madu Yesu gaw, ndai manggang kap ai wa hpe e, Madu Yesu shi shamai ya ai lam, kadai hpe mung n tsun na matu, ga ginhtim da wu ai. Rai timung, Madu Yesu a mai kaja ai magam lam hpe ndai manggang kap ai wa gaw n tsun na nan n nga lu sai lam, na chye lu ga ai. Shing rai, anhte nang ngai mung, Madu Yesu a mai kaja ai lam, tengman ai Karai Kasang re lam hpe makau grup yin hta htawn tsun sakse hkam na lit nga ai re hpe dum let, shi Madu a sasana magam lam ni hta ang wa ai ten ni hta e n hprai ai sha, ap nawng daw jau gun hpai sa lu hkra, shakut hkawm sa nga ga law.